Pinaganad ti CDRMO dito umili nga mapan agdidigos iti barong spillway iti barang Iruweng ditoy sirad ti lawag. Inot nga mingo doktakal ti danom ti karayan gapu iti panagtudtudo na kunan Dr. Madel Manuel makisiritan to dito opisyalis ti barangay nga mangkita para sigurdad iti mapan agdidigos iti lugar iti agdama umat adon iti mapan iti lugar sipot ti padamag iti social media kaso ti panakinuman kin Dr. Manuel may naig iti retoy nga banag. Idol Dennis, dato yung kit na pintas, so we will coordinate with the barangay ti Riweng kat nun if ever nga kitain tayo no safe met laeng ken mabantayan danukwa kadwami nga mang bantay para iti safety dagiti adda agdigos man when no mapanijay. So anat advice to doktor kadagitay residente nga mapan agpasyar uno agdigos iti lugar. Dapat kita endang nasaya at especially dagiti ubing kadagi ubing mapanijay dagiti anak da takita endang nasaya at baka addalang mapasamak kadakwada. So again dagiti gaputasi dagpay iti eskwela dapat ibagatay kadagiti teachers no nga mabalaagan dabay no kwa Dennis. Doktor, iti detoy nga panaweng ket adda detoy epekto ti habagat. So nga ready ka di sir iti CDRMC iti Lawag City anytime nakaspori ka man na kumaro detoy sitwasyon doktor. When Dennis ready tayo actually already tiyempo dati napalabas nga ni Typhoon Inday nagbantay met the emergency response team together with the barangay through the barangay president tayo nga ni RV Ablan nga agbambantay met iti bawat barangay. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.